Hai guys, balik lagi ke channel YouTube Reni Puspita. Jadi di sini aku mau membuat slime dari clay. Jadi bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah wadah dan pengaduk. Jadi di sini aku tuh nggak pakai wadah yang namanya tuh kayak wadah toples, tapi ini tuh aku gini doang. Jadi itu gak bakal basah ya guys. Nah, ada sabun, air ya guys. Air, habis itu ada clay juga. Langsung aja ke cara ke tutorial pembuatannya. Jadi sini wadah airnya aku mau tukar seperti ini. Langsung aja ke tutorial pembuatannya. Jadi kita buka dulu ya claynya. Jadi ini claynya enak banget teksturnya. Jadi aku di sini ngambil warna putih. Langsung kita tuangin airnya sedikit-sedikit aja. Aduk-aduk sampai lumayan cair ya guys. Tunggu ya guys, di sini tuh lagi proses mengadukan. Jadi ini udah cair, langsung kita kasihin sabun cair ya. Jadi dikit-dikit aja ya guys. Aduk. Nah, kan bisa lihat kan? Itu langsung menggumpal. Nah, kalau kurang bisa ditambahin. Kita aduk-aduk. Udah jadi deh. Udah banget kan? Jadi ini tuh udah jadi slime-nya. This is super duper enak. Dan ini tuh enggak kliki gitu. Bener soft nih. Tuh gitu. Bener-bener soft, enak banget. Jadi kuncinya tuh ada di sabun cairnya. Enak banget. Jadi langsung kita mainin aja. Tapi kayaknya tuh ini kurang dikit sama sabun cair, jadi aku tambahin sedikit. Tuh, this is enak banget sih ini. Tuh, jadi si claynya kalian juga bisa beli di abang-abang mainan. Harganya cuma 2.000. Ini enak banget sih guys. Jadi percobaan kali ini aku berhasil. Bye guys. Jadi kalian jangan lupa subscribe, like, comment, dan share ke teman-teman kalian. Dan juga kalian bisa komen mau aku mau buat apa lagi. Bye bye.